Bék tuwoe geutanyoe bunoe Allah geupeutreun keupada Nabi Muhammad, yaitu tuah. Oh, nyang lôn tanyong nyoe karena ka teulat lôn tanyong. Bék lé, bék nanti ka salah. Nyoe kan uroe lahé Nabi teungoh tapeugah bah. Jadi lôn keuneuk tanyong bak droeneuh, soe reuh nan peurumoh Nabi phon, nyang phon, soe reuh nan peurumoh Nabi nyang phon? Pane Khadijah reuh peurumoh Nabi nyang phon. Soe peurunoe peurumoh Nabi nyang phon Khadijah? Ka deungon ya? Peurumoh Nabi nyang phon nan gobnyan Siti Hawa. Ah, barô oh dum. Meunyoe kutanyong soe nan peurumoh Nabi Muhammad nyang phon, barô neujaweueb Khadijah. Watée kutanyong soe nan peurumoh Nabi nyang phon, soe lé Nabi phon? Man peue cit? Soe peurumoh Nabi Adam? Carông lagoe. Nyan, nek tanyoe nyan pat tinggai geuphon geutanyoe. Nek geutanyoe tinggai geudeh lam, berarti geutiek keunoe bék uroe nyoe na beungéh alah, nek Adam keupeue geujak pajoh boh khuldi ka keunoe lahé donya. Bék pike-pike ata nyan, geupeujeuet donya nyoe lé Allah beuneuteupeu. Nyoe adalah geuneuk peuduek khalifah manusia. Teukeudi malaikat geuneuk peuduek inoe lam donya nyoe, soe keuneuk pajoh nyan boh iték jruek? Soe keuneuk pajoh dum boh u, soe keuneuk pajoh boh kayée? Hana kan? Karena malaikat hana nafsu, teukeudi malaikat hana nafsu makan, bunoe cok uroe na tagureng Indomie seudap, taboh boh manok, taboh boh gantang, taboh tempe, tiak manoe siat, lheueh tateubiet ka geupajoh lé malaikat Malik Maut. Tateujeuet tham, ilong han, iron kiban. Teukeudi kadang teungoh malam-malam, tacroh boh-boh luup, tatagun timphan-timphan, tiak éh siat, tapajoh eunteuk Arab seuboh, bak tabeudôh, ka geukeureuja lé malaikat timphan geuduek nam limong, teujeuet tham. Peue cit teuma? Nyan Nabi Adam nyang geupeutrön keunoe donya nyoe, keuturonan geusareng balek keudeh eunteuk. Hana mungken lagée-lagée chip lam syeuruga teungoh. Nan turi agen chip. Hai game seketu, seketu, seketu. Bak jalan uroe nyoe keu lé meuratéb. Jackpot super win, jackpot super win. Nyan bagi nyang inong-inong mak nyang nan dara neuh teukeudi troh linto. Neupeutaba keu jih. Padum jeulamé sinyak? Tujoh manyam keu lima. Ha? 17 gue. Nyang 17 ék tanyong pane péng nyang 17. Bék enteuk ka péng chip. Bék neupike teuh péng putra lé chip nyan. Chip, oh chip, oh chip, C, C, chip, C, C calon, H harapan, I ilamar, P penganten. Berarti chip calon harapan ilamar penganten. Peue neukhém kon nyan hai? Chip nyan, C, chip C, calon. H, hidup. I, i dalam. P, penjara. Chip calon hidup, i dalam penjara. Atai teumong, lheueh kawen, barô seumalam, ka lam penjara malam pertama. Pernah lôn teunggul uroe nyoe, padahai chip game domino nyan uroe nyoe ka geupeuhareuem lé para ulama. MPU geusahkan bahwa game chip domino uroe nyoe hareuem, tapi le that-that ureuëng uroe nyoe mantong meu'en game chip domino nyan beuneuteupeue. Ukeue teutap jidrop lawét nyoe, nyoe peuleueh-peuleueh drop, tapi neu sigoe teuk abéh beureukat nyoe. Pernah lôn tegur sidroe aneuk muda, "Hai, gadoh laloe kah ngon chip, ah?" "Oh, Teungku, ilong kon kok pike nyan, Teungku. Ilong hai kupike até geukhém kakek." Ci neubayang meunyoe memang geukhém kakek, neubayang khém kakek. I rumoh keu na kakek nyoe, keuneuk jak arah meucaroh jakrong, nyan rhée jakrong droe. Akhé inoe mantong, padahai teungoh peunah nyoe keunan keuneuk dong ateueh bungong nyan keuneuk dong nyoe. Nyan deuh sigoe kiban dayah jidong ateueh bungong. Kuteugor bak jih, gadoh laloe kah ngon chip. Oh, Teungku, ilong kon kupike tanya, ilong até geukhém kakek na. Meunyoe bit nyan alasan droeneuh keunan i rumoh neuh cit kakek kah nyoe. Keupeue neujak pabéh bak saboh bé 70 ribée. Padahai meunyoe i rumoh tapo kakek, tabloe kupi 5 ribée, tabloe kueh sabang meu-10 ribée, 15 ribée, tapuwoe kakek sampai seupôt geukhém-khém kakek droe teuh. Modal cuma Meubah ibée. Nyan meunyoe nyan alasan. Nyang geuthat paléh uroe nyoe, bak-bak chip, bak-bak judi ka na boh seudeukah. Nyan boh seudeukah hanjeuet geukheun bak judi, nyan pembodohan umat. Neuyakin uroe nyoe meunyoe bi sering neuseubut-seubutkan boh seudeukah, boh seudeukah, meureumpok ngon jinoe, kon lé rukok, toh rukok sibak kon, toh boh seudeukah. Paki teukeudi sering nyang taseubutkan uroe nyoe nyan sering teusut. Contoh neu, ureuëng sering galak keu bola, pat nyang geuduek bola geupruek, na ka kalon beuklam, tinggai patu Ronaldo bak teungoh lapangan geuteupeue. Meunyoe ureuëng pancuri geumeusé-sé lam seupôt, seupôt boh timon gohlom panen dek acu. Teukeudi uroe nyoe neumeungon ngon ureuëng nyang gét, ureuëng meukat minyeuk wangi, siat neujak bak keudè gobnyan neucok lé minyeuk wangi, prét lé keu malaikat suboh. Tajak seupôt prét lé malaikat siuroe na. Neujak ateueh cuap, geuneuk bèk mission lé. Neujak singoh Cleopatra, até tajak bèk bajèe ka bèk keumeunyang. 18 boh geu, 18 geu prét bèk minyeuk wangi ka meulawok keu cukôp. Yo hantu, bèk hantu. Ka. Neukalon uroe nyoe meunyoe tanyoe duek ngon ureuëng beuet, sering masalah beuet tapeugah haba, ka nyan. Tapi meunyoe uroe nyoe neumeungabong awak main chip, nyan troh keudè u kudè, jibi ié, ibi kupi-kupi, peue nyang hawa tapeusan, lheueh tajép bui kheun. Hai, meudoa-meudoa beuh, beurôh, beurôh. Ka roh geutanyoe gara-gara jak peungon jih keunan, si mata lo, si péh bajoe, si dong keudroe, mandum geubeureukat singoh nyan lom tobat. Bèk neupike cukôp mangat tajak ngaji peujeuet pre teubiet ié. Droeneuh ngon 5000, ngon ié Nutrisari pakai susu, péng chip ibi, bangga neuh. Meunan ikôt meunyoe jih awak main chip pakai jih ié, bah neujak jih bèk roh droeneuh. Nyan mak teukeudi neukira laju bak iboh 70.000, teukeudi meu'en roh inan kadang 70.000, ituka le péng ikeubah, keupeue teuh péng hareuem. Maka yo that-that lôn sampoe keubah 17 manyam péng chip nyan, iba keu aneuk droeneuh ya eu. Lheueh ya eu, pai sot na lom sot. Troh u rumoh jibi keu aneuk geutanyoe. Ipajoh lé dara barô, jipajoh lé linto péng chip nyan. Jeuet keu darah gapah, jeuet keu hormon, óh lheueh nyan singoh meulahé teuh singoh, óh lheueh nyan ka raya pruet, lheueh raya pruet meulahé teuh, nyan keuh nyan aneuk bée. Meunan teupeue peue arti bée? Ci neupeue arti bée? Bangai. Bakoh, beuralong. Ah, bui saboh teuk peugah. Man jeuet keu ureueng ata ka jeuet keu bui. Keuneuk tanyong jeuet keu ureueng ata ka jeuet keu bui. Neupeugah deunyan peureté peurusak peungajian, neupeugah deunyan peureté-peureté gadôh surat lampôh rumoh, jadeh gadôh surat lampôh meunyoe nyan buet jih. Maka meunyoe aneuk miet hana tajak beuet, aneuk muda hana peugah beuet sigoe minggu sigoe, nyan bèk peuleueh-peuleueh surat lampôh bak jih meuramah. Ipeuduek peungadaian, ibloe chip. Nyang yo uroe nyoe ipuwoe geutanyoe. Óh lheueh nyan ijok keu ayah tanyoe geupajoh lé ayah. Di ayah mata muda geumeukawen, jeuet ngon mak lom, ditreun keudeh hormon, meulahé dan keu nyan aneuk seuketer lom. Ma aneuk seuketer, aneuk bée saboh nèk nyan. Pat nèk Cina deh. Nyoe keu that parah lé peugah, nyoe peugah barô geuh roh mugreb lé peugah. Kiban tanda nyan ban hai ha, teupeugah HP meunoe nyang keu nyan jih. Tapi neujingeuk ilée nyoe teugon na, kleng, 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 teugon. Bèk droeneuh nasi peungot. Sangat peunoh. Kleng, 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 kleng. Ha, ha, mak, peubuet su. Preng-preng sipreuk péng inan. Ong bri saja, saboh miliar, 2 miliar, cok, cok tanjeuet. Ka beuo di ureueng. Nyang kadang-kadang nyan ka beuo di ureueng. Karena geuteupeue ureueng Aceh nyoe keuturonan raja. Buet bèk payah, keurija bèk susah, gaji beumeuruah, beudak éh poh 8, muka kalon deurah rukok beukana babah. Nyan paih that-that geupéng sipah, keurija hana, oh, sangga roh nyoe, jackpot super win, jackpot super win ya pai. Nyang beuleuheun ipeugah roh keuneuk mugreb, karat-karat toe mugreb, bèk neupatéh, mugreb siat watèe. Ipeurôh sigoe, nyan judi beuneuyakin meunyoe geutanyoe meunang geutagihan teuk, talu teutap peunasaran, han putôh-putôh judi. Ikheun lé Roma watèe nyan judi menghancurkan keimanan. Neuturi Roma. Awak gampông lôn di Sawang tinggai. Maka iduek Jakarta iban peugah malam. Jadi judi nyan akan pernah mendapatkan kemenangan. Na deungoe mandum, nyang ka meu'en chip ka jeuet piôh, nyang ka jeuet ka agen-agen judi ka jeuet piôh, nyan geupeuhareuem lé para ulama. Meunyoe gohlom neutaubat, jangan mimpi ureuëng droeneuh tarék balek teungoh lam syeuruga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ubé na ureuëng ka peurusak ureuëng-ureuëng ka meu'en chip, ureuëng agen-agen nyan dan mandum peungikot nyan, ingat saboh saat droeneuh akan pernah neubalek u kampung halaman. Toh kampung halaman, itulah syeuruga. Toh nyang geutarek balek mandum singoh, ureuëng-ureuëng nyang takwa kepada Allah. Keempat mandum. Maka apa nyang disebut uroe nyoe, meunyoe sering uroe nyoe neusebut, yaitu jackpot Super Win nyang ngon lam neuraka. Nyoe sering meudikir, nyan akan lam syeuruga. Nyan ban-ban neukalon peureuleuh utak aneuk miet baroesa sigohlom na chip putai teubiet. Aléh game PUBG, ukeue aléh papku, aléh baroesa PUBG, ukeue aléh papku, aléh pap asai lom ukeue. Ban-ban sigohlom PUBG teubiet lom game muprang bak tajak u keudè kana tajak kupi. Neunueng, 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 nyang puteh pu keunueng. Maté neuti timbak, puteh timbak. Padahai sagoe deh deungon main prang. Abéh nyan uroe nyoe pandai tamong chip lah, dia pakai uroe nyoe, nyan keuh nyan uroe nyoe peurusak di dum. Cukup ya lôn ureuëng sebut sering lagée bunoe. Dah boh seudeukah, boh seudeukah bak judi. Ya teutingah, na khauri rumoh. Gundang teuk teungku baca doa. Atau peusijuek keudè, sering beureukan bak babah geutoh boh seudeukah bacut. Lheueh geupeusijuek rumoh lé teungku, geupeusijuek keudè-keudè, geubloe honda barô. Keucut, até geuneujok seudeukah meugeucok lam bèk meunoe kheun na. Nyoe pat teungku boh seudeukah bacut. Bèk lé teungku imum neutueng droeneuh. Apa boh seudeukah bacut ikheun. Untuk imum geutueng, soe keuneuk meulinggai, meulinggai ureueng chik nyoe. Tapi apa pada seumiet manyèt tang. Maka peuleuheun teungku. Nyang keunyoe uroe nyoe tanyoe geusaréng balek teuh singoh lam syeuruga. Meunyoe geutanyoe singoh na tabeuet lam donya nyoe, tatem ibadah keupada Allah, nyan geutanyoe raseuki singoh. Até geutanyoe woe keudeh bak Allah, geutanyoe pasti beusama deungon ureueng-ureueng nyang geuberikan nikmat oleh Allah. Mak lôn nyang ulôn tuan muliakan, ureueng chik lôn nyang sangat berbahagia. Geutanyoe uroe nyoe teukeudi na aneuk ka keunong chip. Na cara lôn peugah, neudeungoe bacut teuk cara peuubat chip. Ban-ban nyoe di bak lôn beuet Tanah Pasir. Agen narkoba terbesar. Tapi kon nimeukat, tapi jih piep ureueng kaya. Sampai ureueng kaya, tapi tinggai tok keudè saboh teuk nyan, nyan narkoba. Tapi ban-ban nyoe ijak lah bak dayah kamoe u Darussaaddah Matang Pakeh di bawah pimpinan Abati Ruslan. Tapi troh keunan pun geuyue. Ié geujok ié putéh. Geuyue pruh sigoe mubin sigoe lam surat Yasin. Tapi hijéb ié nyan lawét nyoe. Padahai ka lheueh rehab, troh keudeh u Bogor, ya rehab u Bandung, tapi hana puléh. Puléh nyang pat jén tanyong bak dayah Darussaaddah Matang Pakeh, padum droe tampông aneuk-aneuk nyang keunong narkoba, tapi mandum ka lheueh geupuwoe balek sithon lagèe nyan. Peue ié Yasin sigoe mubin sigoe geupruh lam ié lé Abati nyan dan ipruh keudroe, uroe nyoe aulia ureueng jeuet tanyong bak meuseujid Alue Putéh, bidin peugah lam dakwah. Peue sampaikan bak lôn Teungku Saipul. Rupanya, peue nyan chip? Chip kon gohlom itamong lam utak teuka nyoe Teungku. Narkoba lam ulèe tiek. Tapi ngon beureukat surat Yasin, deungon beureukat ijép ié nyan ka puléh. Maka uroe nyoe tanyoe hana yakin teuka. Maka keunong chip, nyan beuseuring-seuring cit. Aneuk na mita ié teurajah bak teungku neupeujép. Tameulakèe tameudoa, beupuléh chip nyan. Maka uroe nyoe jangankan Al-Quran nyan puléh chip, puléh narkoba, dum peunyakét brôk lam até tanyoe puléh ngon Al-Quran. Na turi peunyakét brôk? Peunyakét iduek inoe hai iduek inoe turi. Dengki, nyan dengki nyan mandum gampông na. Alah hana bèe, teukeudi bèe gura khom. Tajak u Blang Poro na dengki peue hana meuri hanyi, alah hana hanyi meunan. Nyan ubat dengki hana bak rumoh sakét. Ubat ria, ubat teukabô bèk neujak bak rumoh sakét. Dokto neubi ubat dengki 15 ribèe hana. Ubat dengki hanya na lam Al-Quran. Toh bukti lôn peugah sebagaimana Allah berfirman, "Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifa'un lima fis suduri wa huda wa rahmatul lil mu'minin," kata Allah. "Ya ayyuhan nas, wahai segala manusia. Kheun Allah, "Qad ja'atkum," sungguh datang akan kamu mau'izah, pelajaran, "mir rabbikum," daripada Tuhanmu, "wa syifa'un lima fis sudur," dan jeuet keu ubat bagi peue mantong peunyakét nyang na lam dada geutanyoe. Peue peunyakét teuma gadôh? Peunyakét gob ék gaji, tayue ék darah teuh. Na lam gampông nyoe, hana beusoh-soh keudeh, tapeugah gampông laén. Gob ék gaji, tayue ék darah teuh, gob bloe kulukah geutanyoe seuuem teuh, teuleubeh-leubeh teutangga teuh bloe Honda, keumang teuh geutanyoe. Nyang gét ureuëng teuh keudeh teutangga teuh bloe Honda Scoopy, tapakat jak jieb kupi, beureh. Nyak teuga gai bloe Honda Scoopy, pajan dak cok bak? Nyan program. Teuleubeh-leubeh gob bloe moto barô, ka trok muka di sampéng rumoh. Pane nyang kan péng chip. Keu gob, péng sabu-sabu, pat keu keureuja jih. Nyan keu gob. Seubeuti jih teutangga teuh bloe moto beumeurasa seunang teuh. Teukeudi kadang sakét aneuk teungoh malam. Talakée siat moto teutangga teuh, "Nyoe, Mak." Man ladôm beuo teuh ureuëng Aceh, sigoe tabi siat meulakée. Jak waduk jileukat moto gob. Jak keudeh ujong blang moto gob. Beuo ladôm ureuëng Aceh, na meunan ladôm ureuëng? Na lam gampông nyoe. Nyan peunyakét-peunyakét lagée nyan geupeunan deungon peunyakét TBC. Kon batuk TBC, peue arti terlalu banyak cemburu. Beureh. Wah, beureh nyang hék kana lé keue. Nyan peunyakét-peunyakét lagée nyan akan pernah puléh bak rumoh sakét. Wa huda wa rahmah. Al-Quran menjadi petunjuk dan rahmat bagi orang-orang mukmin. Nyan, na keunan patéh Al-Quran. Uroe nyoe cukôp le ureuëng eu HP ka laloh na baca Al-Quran. Padahai Al-Quran geupeutrang Nabi Muhammad. Nyoe mulod lagée nyoe, beuna lam buleuen mulod baca Al-Quran. Bék neugoe geupeutrang Nabi Muhammad. Meunyoe na ureuëng hana patéh keu Al-Quran, nyan peureuseh lagée ureuëng bloe moto barô, nyan hana geupatéh buku peutunjuk. Ka nyoe, Bu? Bloe moto ituléh, nyoe rhem ituléh, nyoe setior, nyoe gah, geutanyoe klop prip teuh, han tiak patéh nyan rhem tanyoe. Hawa teucagah sabe, horot. Pane lam blang. Lam lueng lah. Nyang keunyan peunyakét-peunyakét peureulée peuubat baca Al-Quran. Wa huda wa rahmah, jeuet keu peutunyok, jeuet keu rahmat, kiban rahmat lagée tapeugah bunoe. Teukeudi geutanyoe na meulahirkan, bék sabe-sabe, ka 2 buleuen plak lé bak FB, udah 1 bulan. Óh lheueh nyan ka udah 5 bulan, sigoe-goe troh 13 bulan mantong geuupload. Apa ni na buleuen 13 keu 12 buleuen kan? Lôn ulang sigoe teuk teungku-teungku sekalian, peunyakét paleng bahaya tok peunyakét nyang na lam até geutanyoe. Peunyakét lam até nyoe teukeudi duek ria nyan meuramah bak ibadah. Walau awai tanyoe jak beuet, walau awai tanyoe ibadah sabe-sabe saf peurtama, meunyoe nyoe gohlom neupeuubat, jangan mimpi idroeneuh amal ibadah akan aman-aman saja. Akan tetapi, beunyang na peunyakét nyang na lam até nyan, meunyoe hana neupeuubat, nyan akan jibakar amal ibadah droeneuh seperti kayu kering dimakan oleh api. Na yo neuh. Maka mandum ureuëng peugah, sakitnya tu di soe kheun lagu nyan? Ha? Soe kheun lagu nyan? Sagoe pageue jih, Ayu Ting Ting peugah. Ka. Neukalon mak lôn peubah sigoe teuk. Nyan beungéh nyang na lam dada tanyoe juga nyang beupuléh, yaitu Al-Quran. Dan beungéh nyan tok dari Iblih. Toh bukti lôn peugah, sebagaimana sabda Rasulullah, "Innal ghadaba minasy syaitan." Sesungguhnya marah itu datang daripada syaitan. "Wa syaitanu khuliqa minan nar." Dan syaitan itu diciptakan daripada api. "Fa innama tudfa'u naru bil ma'i," maka sesungguhnya api itu akan bisa mati dengan air. "Fa idza ghadiba ahadukum," maka apabila seorang dari kamu itu marah, kata Rasul, "falyatawadda," hendaklah dia berwudu. Ha, maka lôn ulang sigoe teuk, até keuneuk beungéh nyan neujak mudu bék geulungku ipo. Tampak mandum. Até-até keuneuk beungéh, neupreh beuh, lam mudu. Pane dawa nyoe kon até sikrek geuceumarot, 2 jeuem hana salah, hana buta-buta ni mata batot. Peue meulhö teuma. Maka meunyoe ingat nyan dari Iblih, yakinkanlah ureuëng droeneuh. Meunyoe ék neupinah peunyakét marah lam até deungon sabab cahya Al-Quran, nyan akan gadôh peurasaan geulap. Lam até ureuëng droe. Maka beuleuheun mak, uroe nyoe aneuk-aneuk nyang ka ubit nyoe, beuseuring-seuring dibaca Al-Quran. Teukeudi jak bak jalan, beuseuring pun dibaca Al-Quran. Han patéh aneuk jinoe nyang bak jalan, iculok nyoe lam geupunyueng, han turi ata nyoe, handset nyoe. Pam iculok, ijak bak jalan keu teugai ploh honda, iculok handset lam geupunyueng. Bam, jigah laju. Iculok lagu-lagu, lagu-lagu, sabahya lagu jinoe. Pam, iploh honda. Meucukôi na kabel. Cori-cori cupukeul. Moto likot, pop, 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 hana deuh jih. Kana handset lam geupunyueng. Kiar kipéh lina zeulha, pam ipéh lam lueng. Nyan neukalon ata ipéh nyan mantong meucukôi na kabel neu. Nyan pasti lam lueng alam kamtu, kamtu, wabi kamantu nyan tong meubaca doa nyan. Doa-doa Allahumma apui keunan. Lakah samtu doa apa? Doa buka puasa. Karena ka lam lueng, samtu buka pintu. Tajak ni, pajan puasa ka kainoe keu. Meunan cit ureuëng geutanyoe teungoh-teungoh hana gumpa biasa mantong, tapi neukalon até ka gumpa, ka teuingat keu Allah, ka meuratéb, la ilaha illallah. Ladôm doa gumpa, nampu doa, bismika Allahumma ya wa hamud. Ka doa tidur lagoe. Maka meunyoe hana neubeuet han teungoh doa teungoh musibah. Cukup bahaya ka uroe nyoe. Nyang beuleuheun na meuseujid lôn kalon lawét nyoe, nyang keuneuk peurunoe that teuk masalah seumbahyang. Peue kaseb nyoe peue? Hah? Kiban, tapeuseb jih Pak Gisi? Pelé. Oh, berarti lanjut bacut. Peue talanjut, peue tapiôh? Subhanallah, ada ujeuen, tetap semangat. Blang Poro semakin di depan. Ka lôn peugah bacut, nyan meuseujid kan kana ipeugah lôn deungoe inoe. Nyoe lôn peugah iéleumé lé bacut bék salah han teuk. Nyoe lôn keuneuk peugah bék pajoh khauri Nabi mantong lôn sa. Nyan beuneuteupeue barô kira ureuëng lé Nabi tok dua boh golongan, na peureulée teupeue? Bék kadang na rot-rot sisimak, na hadis keu meunoe. Al-insanu nau'anin alimun muta'alim wa ghairuhuma hamajun hamajin kheun Nabi. Ternyata manusia cuma na dua boh golongan, lagée peugah Nabi. Jisimak lé roh-roh ni. Rupanya ureuëng nyang tem beuet dan tem seumeubeuet. Nyan tu. Wa ghairuhuma, dan selain daripada keduanya, itu merupakan hamajun hamajin, krimuh nyang idong bak punggong leumo cirét. Rupanya ureuëng hana beuet krimuh. Peue han geutot uroe kiamat kai manusia krimuh. Neukalon keunong moto-moto lagak tan geujak beuet neucukéh bak keudè. Hah, krimuh kai lewat. Teukeudi ureuëng inong han tem beuet lam gampông nyoe cukéh kak krim. Krim peue? Krimuh. Nyan pasti geutem jak. Mi, abu, ét ka neujak beuet kai kira ureuëng nyan eu. Man teungku lôn hana seumeubeuet baki, ét ka neujak beuet kai kira ureuëng. Kusah sigoe teuk bék deungoe lé ureuëng hana jak beuh, ét ka neujak beuet kai kira ureuëng. Meunyoe neuseumeubeuet leubeh hayeue lom, seubeutôi jih jeuet cit i rumoh neupeurunoe aneuk, keunan aneuk ngon aneuk miet. Jeuet cit, ikira cit ureuëng seumeubeuet keunan. Duek, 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 keunan aneuk, duek, duek, duek. Cilok. Gét mak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Mah, mah, mah. Manusia harimau kemen. Kon hai nu ikatan cinta. Oh nyoe hai mak. Ya, ada dua tiap kaya bak TV mandua keudeh. Maka i rumoh habéh takot waladdallin. Tapi meunyoe bak dayah pasti, bak balai pengajian pasti. Maka neujak aneuk neuh bak beuet bék tuwai lé jak droe. Ladôm ureuëng yo teuh bak geujak aneuk neuh. Ayak beuet lé. Beu ata jak. Iron meuton neujak ata lé teuh. Maka neujak beuet ilée droeneuh, barô neujak aneuk neuh. Seubeutôi jih amalan nyang geutanyoe peubuet di ateueh peurmukaan donya nyoe, meunyoe hana ilmu han geutông lé Allah. Nyan maudhu mantong, meunyoe hana ilmu hana peue jungkat laju. Umu 40 thon meunyoe ka hana neujak meurunoe, meunyoe han tem ibadah, kiban Teungku Imum, kon ka ureuëng lé. 40 thon ka geupeuudeb lé Allah di ateueh peurmukaan donya nyoe, gohlom neutaubat, neucang-cang etek lam krueng keudeh. Hana akan pernah ubah lé. Maka neukalon nyang ka 40 thon nyoe ka jeuet jak meurunoe. Iyup 40 thon peugohlom, leubeh gohlom, leubeh bèrèh, jak beuna. Nyan meu-uduk bèk neupike ladôm meu-uduk keunan. Meunyoe gob rhah jaroe tanyoe rhah jaroe, gob rhah babah tanyoe rhah babah, gob rhah muka tanyoe rhah muka. Kon meunan teubeutôi jih. Kiban nyang beutôi. Ureueng meu-uduk barô kira beutôi meurupakan ureueng-ureueng nyang meu-uduk na ilmu. Kiban cara na ilmu? Tameurunoe beutateungoh pisahkan mana nyang sunat, mana nyang wajéb bak meu-uduk. Bèk neukalon gob rhah muka iron tamah neurhah. Gob rhah jaroe iron nek non culo. Kadang-kadang gob rhah aki iron lam kulah neugroe. Tapi meunyoe hana ilmu, hana tueng lé Allah. Keu nyan Teungku Imum, nyan uduk droeneuh seperti debu nyang berhamburan. Até lheueh neumeu-uduk, neujak seumbahyang, nyan rukuk sujud, uroe kiamat nyang na cuma leutih singoh. Até neupreh-preh amalan seumayang, amalan uduk, nyan droeneuh nyang na cuma leutih. Na yo neuh. Mak, bak masalah meukawen, hanjeuet jeuet tajak tanyong bak teungku. Masalah boh jakeuet, sithon sigoe hanjeuet tanyong bak teungku ka nyoe. Tapi masalah uduk, masalah seumbahyang, tiep sabe-sabe saah geutanyoe lakukan. Siuroe simalam, limong goe, meunyoe geutanyoe hana tajak meurunoe, nyan boh iték geupeuntèe lé malaikat. Meunoe hai cara meu-uduk nyang beutôi, neucok jaroe neujak bak kulah, meunoe hai, eu keunoe mandum, ci-ci jangak bacut ada turi teuh lam poroh dum. Meutuwah. Nyoe sunat lam até neubeuh. Cok ié lam babah nyoe sunat. Beutôi pisahkan meunan barô sah. Bèk neupike droeneuh kiban. Cok ié rhah muka nyoe adalah wajéb beumeunan. Niet lam rhah muka nyan wajéb beumeunan. Lôn pernah di Bogor, lôn peurunoe ureueng masalah uduk. Rupanya bak nyoe hana Teungku Imum, hana geukheun niet bak rhah muka, han sah. Na tanoh niet watèe rhah muka? Meutuwah. Ladôm hana geuniet. Tapi neuniet inan bèk hadas nyoe, hadas nyoe inan. Sahaja lôn angkat hadas kecil pada anggota uduk perlu atasku karena Allah Taala. Hadas kecil bèk roh meukheun hadas besar, payah rhah punggong-punggong. Keumpat mandum. Cok ié boh bak muka nyoe adalah wajéb, niet lam rhah muka wajéb. Tacok ié tarhah jaroe tapi troh singkée nyoe adalah wajéb. Cok ié boh inoe bak dhoe nyoe adalah, cok ié rhah geupunyueng. Pak nyan wajéb keu sunat rhah geupunyueng. Peugah lé meunoe jiat nu, até tabalot takon. Rhah aki adalah, pane sunat rhah aki? Wajéb. Aneuk taneuk peurunoe, tapeurunoe bacut teuk. Meunyoe geutanyoe na ilmu, bèk beuboh mita ilmu. Tajak beuet meuri, até taboh lam babah meuri ureueng na ilmu. Bak geucok ié geuboh lam babah, krup, krup, geulok-lok. Droeneuh biasa ho neumé ié lok-lok nyan? Ho neumé? Neuboh, ho neuboh? Keunan. Nyan neupeugah bunoe ka jeuet ku, peugah bacut teuk. Meunyoe na ilmu taboh lam babah teuk, geuyue meuisyarah, cara meuisyarah adak dukon dipeukeunong ureueng meuisyarah jian. Keu ini peukeunong si pulan, ka itéh ngon nyoe, teukeudi na taéh malam, teupeubaca bismillah 21 kali, teubenteng sihir. 20 goe, bèk taéh, pham teungeut laju. Até ni peukeunong han keunong meuhambo dukon lom likot matre. Nyoe taéh pane siang Facebook teungeut hum ha, grong, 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 grong. Bismillah 21 kali, manakala deungoe éh, lhèe boh bahaya, beuseulamat lé Allah. 21 goe neukheun, bèk 20, laén. Contoh, jép ubat sigoe minggu na lhèe goe, sigoe minggu sigoe na jép ubat, na siuroe lhèe goe, meunan cit bismillah nyoe, na 21 kali, nyoe hikmah, 100 goe, nyoe hikmah, 113 goe, nyoe hikmah, 50 goe, nyoe hikmah, cukôp le. Maka deungon neukheun-kheun beutroh-troh 21, bèk ladôm deungon neukheun-kheun, hai, keu kunci pintoe. Ah, ka. Padum rak nyoe? Padum rak nyoe? Nyan leubeh gét kiban? Atrek balek, atrek balek, boh. Bèk, padum rak nyoe? Sang lheueh pintoe, 15. 16, bèk meunan. Ulang lom bacut. Lhèe boh bahaya neupeuseulamat lé Allah. Nyang keuphon ingat beugét-gét geupeuseulamat daripada bahaya manusia. Manusia dukon jih, pencuri jih, peurampok jih. Nyang keudua daripada bahaya syaitan. Nyang keulhèe han sape geutanyoe meuninggai mendadak lam teungeut. Teuleubeh-leubeh peugah lawét nyoe keu corona. Neukheun bismillah 21 kali, bèk keumatian mendadak. Nan deungoe? Padum goe neukheun? Beujeuet keu ileumèe 21 goe. Kah. Ena ka nyoe, en masalah uduk. Neucok ié neuboh lam babah, até neugrok-grok, prop, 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 prop. Inan neumeuisyarah, kiban cara meuisyarah, meunoe cara meuisyarah, neukeunoe. Ya Allah, ya Tuhanku, Krup, krup, krup. Teumangat dakwah ngon krup, krup nyoe poh lhèe nyoe. Cuma tapeugah je beuh. Atau tabersambung tapeugah dahulu keu kiban. Bèk, sayang that. Dek undang lom tiga tu tu. Kah, jeuet tasambung lah, boleh beuh. Watèe neuboh ié lam babah, krup, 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 krup. Meunoe hai meuisyarah. Ya Allah, ya Tuhanku. Lagèe nyoe lôn ruwah ié nyoe, ya Allah. Neubi beureuet dosa lôn. Pam, neuruwah. Teukeupak geumian nyan, jantong. Kupikir teuma hantu nyoe. Meunan neumeuisyarah, beurokon na neupeubuet lagèe nyan. Pane beurokon, teukeudi grok, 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 pret lé bak gingon. Hai, suwom nyoe, pret ka bak bajèe. Ka lé bèk tiko maté. Trok lam meuseujid, papa bèk tiko. Meuhèk panitia geublah leuteng geupike tiko maté ya teuh. Padahai jih hana tika, igoe grok, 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 grok bajèe goe. Kadang seumayang teuh, papa bèk tiko maté, bèk tiko maté. Ada keukhém igoe meukupak kuneng. Kah. Jadi peureulèe geutanyoe meusikat igoe beuna kah. Jadi lôn sigoe teuk, pham neuboh ié lam babah. Ya Allah, ya Tuhanku, lagèe nyoe lôn ruwah ié nyoe, neubi beureuet dosa lôn. Pham neuruwah, neubi nan neubeuet. Berarti sigoe meuwudhu meuteumeung lakèe keuampunan dosa lhèe goe. Na beurokon? Na meutuwah troh lôn keunoe. Maka neumita barô saboh inoe. Peue nyang geupadub gohlom muphom pih. Sibok tajak dakwah, ha teuma meukawen. Keu nyoe Amphon YouTube Entertainment, keu nyoe meunan keu gohlom saboh pih. Ka. Nyoe ka panéh jiwoe jih droe keu malam nyoe. Ka payah sewa meulasah droe ngon sibuleuen teuk baru jiwoe. Ka. Deungon na meunan neumeuisyarah maka akan neulakèe bak Allah keuampunan dosa lam wudhu lhèe goe sabe. Beurokon ka hana meunan, teukeudi neuboh ié lam babah, prèt, prèt, prèt lé bak sidom. Di sidom keu that gawat ureueng nyan saboh di jarnan. Habéh sidom-sidom, silap-silap gob tanyoe bulut, meunyoe tanyoe meuwudhu. Padahai geutanyoe meunyoe meunan tapeulaku, sigoe tameuwudhu, lhèe goe talakèe keuampunan dosa. Nyan lôn peuingat sigoe teuk, bèk neukheun, tapi neumeuisyarah. Bèk enteuk ka neujak kheun meuramah lôn lé neuboh ié lam babah meuneukheun meunan. Ya Allah. Hanjeuet. Ilôn kuyue meuisyarah teungoh grok-grok. Ka mungken teungoh na ié beuhuak aneuk. Bit Teungku Saiful Mulyadi keuneuk maté kamoe troh keunoe. Teungoh meuwudhu teungoh kuyue kheun tuh kon. Ka aneuk na keuneuk maté gim. Ka. Jadi neumeuisyarah mantong. Lagèe nyan keuneuk neuruwah ié meunan beureuet dosa neuh. Óh lheueh nyan lom bak neujak meuwudhu bunoe bèk cit neumeusu rayeuk that, beumeusu lam até mantong nan deungoe. Bèk enteuk gara-gara kupeugah ilôn bunoe mulai malam singoh neujak bak meuwudhu droe bunoe. Nyoe sunat! Nyoe sunat! Nyoe wajéb! Neularah muka wajéb! Na bantah agak? Soe peugah Teungku Saiful ka meuramah lôn. Rupanya nyan geuyue meuisyarah lam até mantong nyan tu. Óh lheueh jeuet tameuwudhu lé geutanyoe nyan barô mantap taseumbahyang. Meunyoe geutanyoe paih wudhu barô geutueng seumbahyang. Kareuna seumbahyang nyoe peureulèe wudhu. Wudhu nyoe adalah perantaraan untuk talakukan amal ibadah seumbahyang. Paih wudhu, paih seumbahyang. Han paih wudhu, meuramah seumbahyang. Ayo neuh. That treb ka neumeuwudhu, teuh sunat, teuh wajéb, hana meuri. Nyan beurati nyan hana geutueng wudhu nyan, ateueh han geutueng wudhu, teuseumbahyang han sah. Tapi deungon na neujak beuet sigoe minggu sigoe na neumeurunoe, insya Allah, gara-gara nyan kheueh teukeudi na amal ibadah seumbahyang sigoe-goe kadang na salah, geupeuamphon, kareuna kira ureueng meununtut. Bèk tapeugah geutanyoe, mak. Meudum Nabi Adam, peue lah geutanyoe boh beureutoh di ateueh peurmukaan donya. Dum Nabi Adam nèk geutanyoe geumeurunoe bak Allah. Na peureulèe bukti kupeugah? Thon nyoe kupeugah, beutôi keuh? Oh, thon nyoe, duek peugah, bèk khém-khém. Pada saat geupeurunoe Nabi Adam lé Allah geumeurunoe. Teuh bukti di dalam surat Al-Baqarah. "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Allah telah mengajarkan kepada Nabi Adam seluruh nama-nama benda. Keupeue neupeurunoe Nabi Adam? Karena geuneuk peujeuet khalifah di ateueh peurmukaan donya. Sehingga tateupeue kheun nyan batèe, nyan bak kayèe, nyoe jih, ka jeuet lah takheun. Meunyoe Nabi Adam hana geumeurunoe bak Allah nan-nan benda, peue treuk neuboh nan batèe, geutanyoe malam nyoe. Peue treuk neuboh nan batèe? Peue treuk neuboh nan batèe? Hah? Peue treuk neuboh nan batèe? Angén, angén neupeugah. Maka deungon na Nabi Adam geumeurunoe, ka tateupeue lah lé geutanyoe. Óh lheueh neupeurunoe keu Nabi Adam lé Allah, tanyong balek ka jeuet peujeuet, karena ka na ilmu. Tsumma aradahum alal malaikah. Kemudian Allah mengajukan pertanyaan kepada para malaikat dengan katanya, "Faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin." Maka tunjukilah olehmu, wahai para malaikat, nama-nama benda itu, jika adalah kamu itu yang benar. Tahe malaikat. Karena hana neumeudeuh malaikat na geubeureunoe hanjeuet. Peulom geutanyoe uroe nyoe, na beuet han tajak, seumbahyang ka meunan-meunan, nyoe hanjeuet geubuet. Meudeuh malaikat hana geubeureunoe hanjeuet geuh. Peue neujaweueb lé malaikat, "Qalu subhanaka la ilma lana." Maha suci Engkau, ya Allah, la ilma lana. Tidak ada ilmu bagi kami, illa ma 'allamtana, kecuali apa yang telah Engkau ajarkan kepada kami. Innaka antal alimul hakim, sesungguhnya Engkau Maha Mengetahui lagi Maha Bijaksana. Nyan, malaikat lheueh meurunoe barô jeuet. Dum Nabi Adam payah meurunoe, peulom geutanyoe. Maka na pengajian keunoe, mak, milôn sekalian neujak. Sigoe minggu sigoe mantong teukeudi na amal ibadah nyang hana jeuet neuh, nyoe geutueng lé Allah. Teuleubeh-leubeh tanyoe tamong lam seumayang neuh. Nyoe cukôp le ureueng-ureueng hai teupeue. Padahai bak leuhô cukôp le tinggai seumayang. Nyan nisbah dosa leuhô nyoe. Lagée jipoh 1000 droe ureueng mukmin. Teukeudi na takeureuja bak gob gaji teuh 200.000 gohlom ék tabayeue utang ngon Allah. Sidroe tapoh ureueng payah tabayeue 100 boh unta, unta ulu oleh 57 juta saboh. Neukali keudroe, na tinggai seumayang ka meudua thon, tateugah kolator mazhab kolator. Maka beuna seumayang, lam seumbahyang nyan lom, beuna neuturi rukon kauli, rukon kalbi, rukon fi'li, han meuramah neuh. Lam dakwah singa pingat sagai, rukon seumayang na 13 peukara ka nyoe. Geubagi keupada lhée ka nyoe, na rukon kalbi, na rukon kauli, na rukon fi'li. Le salah ureueng ladôm han geuteupeue tanyoe, teukeudi bak rukon kauli, bak seumbahyang, nyan idong bak Al-Fatihah rukon kauli. Cukôp sayang uroe nyoe ureueng neuh, lôn na lôn dong i sampéng ureueng ladôm, bak rukon kauli, rukon kauli nyan peurkataan. Di Iblih igoda-goda bak rukon. Nyan, bak rukon igoda lé Iblih. Até-até bak rukon neukalon peue nyang gadôh inan deuh. Toh contoh bak rukon lagée Al-Fatihah. Nyan rukon kauli. Ladôm cukôp le ureueng hana sah seumayang peujeuet. Rukon kauli nyan adalah peurkataan. Contoh, meunyoe geutanyoe nyang jeuet keu makmum, geutanyoe baca Al-Fatihah, beuna lah inan, bak rukon kauli, beumeuséh-séh ka nyoe meunan. Beumeunoe hai tadong. Bismillahirrahmanirrahim. Na meunan, ladôm tawi sampéng meunoe kheun ai. Abah sagai, meumét-mét, tapi su hana ék sah. Alah teungoh seumayang deh peuglueng geuh. Meunoe. Abah sagai jak han sah. Nyan rukon kauli, beuna meuséh-séh bacut. Ék geupunyueng droe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Beumeunan. Bék dipeugah meuséh-séh, ka singoh kiban sagoe nyan. Inoe susah that. Inan pajan susah. Haji mita péng lawét nyoe. Nyan lah seumayang. Nyan marcon beuraya bak leubong laju beuteusuet na geurudong. Nyan rukon kauli beuleuheun nyang beuna meuséh-séh. Peurkataan bak Al-Fatihah beuna meuséh-séh. Bismillahirrahmanirrahim. Beujeuet keu ileumèe malam nyoe. Neudang tapéng ureueng memang meunoe nan teumeung kan? Babah leupah thon laju. Hanjeuet nyan. Nyang teuleubeh-leubeh nyoe meuseujid karab lheueh ureueng seumayang jamaah. Pak Geuchik, ngon Teungku Imum, panitia meuseujid, beuraya neutuléh bak meuseujid, i luwa meuseujid lé phon. Putran tuléh teupeu. Harap HP dinonaktifkan. Bak lam seumeujid, lôn kalon lewat nyoe adak geutuléh, teungoh taseumbahyang, ureueng tuwoe cit geupeulon, ngon kata teuboh. Teungoh tadong seumbahyang, ali tuléh, HP dinonaktifkan. Ladôm ureueng meukarat-karat, bèk geudeungoe rakan cuap geudong laju. Teungoh Al-Fatihah di imum, amin. Mimusu tapi gobnyan, amlukoko. Amlukoko sama sekutu Samjudil Barajani. Tegon-tegon haleuen, tegon-tegon haleuen kayong cit gobnyan. Memi papi he gurari. Bire, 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 he mai jani. Bire, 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 he mai jani. Peuleueh-peuleueh kali. Tho telepon, han kusuok lé ma. Tho telepon lé, teungoh seumayang. Harkhamayori keurari. Aruk ruk kejel, kejel apni gari. Amai geutanyoe cit baya. Geutanyoe phon lé tho telepon, di ureueng sampéng. Pah na mantan geujameun nan Mai Jani geuh nyan. Ka bal batea teuingat geujameun rot lam lueng ngon Mai Jani. Até geuplueng teungoh malam ka seuréng meucewek jameun nyoe. Wih lé peupo surat lam kaca, wih jinoe geuthat awak jinoe meucewek leubeh hayeue jinoe. Nyan jameun meunyoe galak teuh keu ureueng inong neugara laju até tatuléh surat cinta hai mak. Buleuen nyoe takirém, buleuen ukeue gohlom teumeung baca. Kadang-kadang kawen-kawen jih uroe nyoe barô tateupeue lé geutanyoe. Ijih ka kawen hana troh surat uroe nyoe lam keuleumbu, lam kamba jih troh uroe nyoe. Oh sayangku, jujur, sebenarnya aku tuh dah dari dulu suka sama kamu. Kamu mau nggak jadi pacarku? Ibalah rot dek. I love you too, bang. Neudeungoe beuh, bak aneuk nyan, tiga go. Malam uroe. Até ka lheueh meucewek, dek, udah mam lom geutanyoe. Udah mam lom geutanyoe. Lheueh pajoh bu lom geutanyoe. Kenapa seperti itu? Karena cinta. Ureueng jameun galak keu ureueng inong nyan. Até geupeugah I love you. Limong boh kalender lom troh surat. Jinoe lam kamba di video call. Kiban dek, kamu keu jilbab beda tiga dek. Cukup kurang buka dek. Abéh teuka lé nyoe. Neuitôb kaca-kaca, itôb seundala. Oh my darling, I love you. Kamu keu tiga jilbab. Ibuka lah dek sayang pleng. Aku pap ku keutalak, aku taria dek. Puji ku adé pliak meudua kilo nyan. Jinoe talak-talak cewek ka deuh lam kamba, nyoe keu Nyoe meunan. Cukôp wéh kapalo nyoe teuh. Nyoe peuleuheun uroe nyoe nyang ka na lakoe neuparet that cit peurumoh neuh. Peurumoh neuh meunyoe ureueng ka meukhok-khok-khok neujak lagèe nyoe nyan. Hai dong neulée jinoe. Imita brondong. Perselingkuhan di mana-mana ka uroe nyoe. Tapi ya, meunyoe pike selingkuh laju, hana peue ka nyan ureueng agam. Nyan nyoe singoh maté ma neuh singoh. Hana idin suami kadang ka teubiang peureumpang bak kok pasagara deh. Deh, bra. Ada setting. Deh, deh. Kajak bagah nyoe. Keudai keu moto gop. Bagah, bagah. Itu bro, perlu bagah ju. Di peurumoh geutanyoe ka icok budak nyoe, budak kili, budak jeuet. Keudroe hana meungui. Wi ka keudeh lé nyang peureumpang agam laén. Nyan hanjeuet dosa teukeunal linto. Maka lôn ulang sigoe teuk nyang bunoe video call nyan adalah hareuem. Menampakkan aurat walau nyan adalah lam kamba, neupeuleumah talak bak agam nyan dosa. Peuleumah ôk nyang bahaya, peureuté-peureuté agam-agam lam ulèe porno. Dek, bacut teuk, dek, hana pa bak jilbab. Di inong hék peutimang, hai tem buka, aku hai tem meukawen. Nyan kon mandum, iolah ni rayu ni, lheueh buka jilbab, neupeutreun bacut bajèe. Geupap ku geudong. Nyan meunyoe aneuk neumeunan neukira laju, aneuk neupeureuté-peureuté meunan jeuet cok HP laju. Meuhan teungoh ya inong kupingat nyan teukeudi teungoh kadang neutem pinah bajèe-bajèe lé droeneuh. Jipoto dah nyan, iteumeung lé HP peubloe kadang bak keudè, jisebarkan, jiunggah, malèe keuluwarga. Maka bèk tem-tem, até yue buka nyoe. Ya buka tama neukeudeh keu laju. Meunan laju peugah, ilôn bati kon droeneuh agam nyang gèt agam keudroe. Kon neujaga lôn droe. Kon neujaga lôn droe. Meunan ju kheun beuh. Nyoe lôn peuingat bak droeneuh. Na deungoe? Na beureh dakwah malam nyoe? Ban moto lôn jaga azab ilèe angén. Cit ka lheueh peugah deungon narkoba saboh teuk. Pat tapiôh aju kiban? Oh bèk meutuwah duek aju. Ét Al-Fatihah gak nyoe. Jadi bèk lé hap maté nyan HP peumaté. Na deungoe? Peumaté HP bak seumbahyang. Meuhan singoh geutanyoe nyoe, han kucok gob, han patéh han kucok. Geutanyoe nyang seumbahyang ilée ka hék deungon ka udeb nyang ka pajai peulon, pajai peulon. Di rot sampéng geutahek deuh bak peutimang geutanyoe. Nyan lheueh seumbahyang malée nyang na. Maka beuneuingat uroe nyoe, nyan meunyoe ka neujak u masjid beuna neupeulon HP dan tamong lam, nyan masjid kudeungoe teungoh ibangon. Ka. Nyan cukup paih neuibadah nyan. Nyan uroe kiamat singoh keuna. Nyan keramik ka lheueh dah keramik? Hai. Nyan keuna ateueh seuuem uroe kiamat. Uroe kiamat singoh kon seuuem tanyoe nyoe. Di padang mahsyar singoh sijeungkai tanyoe nyoe mata uroe. Jadi na reuôh manusia singoh ék noe ék keunoe. Na reuôh manusia singoh inoe ék teuôt. Na reuôh manusia ék takue. Nyang ya reuôh manusia ék idong ka buhuk ageu. Tapi deungon na meuseudeukah inoe di donya nyoe, teukeudi cukôp geuh nyang meuseujid, taseudeukah keramik padub boh kotak, seumoga uroe kiamat singoh geutanyoe beugantoe lé Allah. Cuma bèk na pike singoh, droeneuh ka na dot lom. Neujok keramik keunoe 10 boh kotak, hék neupreh-preh, pat keramik han jak ilée lom. Gadong saipot troh keramik keunoe, ka meunan phom. Leupie singoh. Meunan cit kadang geutanyoe deungon beureukat tajok loteng-loteng peunan nyan, tiplek-tiplek soe ka reului singoh. Uroe kiamat geubalah bandum. Sabab paleng hayeue pahala seudeukah ban teupeu. Nyoe trép peujeuet donya nyoe han timang donya nyoe jameun. Singét keunoe, singét keudeh, neupatéh. Sehingga watée nyan geupeuduek teuk gunong di ateueh peurmukaan donya nyoe, teugang lah donya nyoe uroe nyoe lagée nyoe. Nyan tu. Beunyang na para malaikat tahe geuh akan keuhebatan gunong geukheun bak Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, peue keunan makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada gunong? Maka geupeugah lé Allah, "Na makhluk ciptaan Lôn nyang leubeh dahsyat daripada gunong, itulah beu." Pane beu teuma? Beusoe. Nyan neuwi bukét rata jikrok gunong ngon peue? Keu ngatôm neuwi krok ngon beusoe. Cukôp sayang uroe nyoe, padahai donya nyoe ka geupeugah lé Allah, geupeuduek di ateueh peurmukaan donya nyoe adalah gunong, sehingga gab lagée nyoe donya nyoe keu nyoe. Teukeudi hana geupeuduek gunong di ateueh peurmukaan donya nyoe, teukeudi neuéh malam nyoe i Blang Porok, neubeudôh singoh ka keudeh ujong blang. Teukeudi kadang hana ujong blang malam singoh, bak balek-balek keudeh kalawa teurbom di bandum. Karena donya hana timang, geupeuduek lah gunong, jeuet lah keu labang donya pam geuglong. Óh lheueh geuglong nyan, geutanyong lé malaikat, rupanya geujaweueb, "Na paleng hayeue daripada gunong itulah beusoe." Nyan bukét rata uroe nyoe, na lagée nan ka rata uroe nyoe. Ka beu tambah alé laôt-laôt, peugöt waduk nyoe, hana beutôi-beutôi peugöt. Uroe teuk ka ikrok lom seulawah nyoe. Ya peugöt jalan tol. Sang kurasa meunyoe habéh cok gunong. Nyoe hana kong lé donya nyoe. Keu nyoe Teungku Imum, keu nyoe Pak Geuchik. Nyan meunyoe geumpa bu, langsong geutanyoe hana kong lé tenggelam. Hayo teuka. Óh lheueh nyan bak watée nyan tanyong lom lé para malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keunan makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat daripada beusoe?" Na geujaweueb lé Allah, "Putra, makhluk ciptaan Lôn nyang leubeh dahsyat daripada beusoe itulah apui." Nyan daerah lôn di Tanah Pasir, na ipéh parang keunan. Nyang ngon beusoe nyan, beusoe nyan ikoh ngon apui. Meuhan jipeuleumik paparang dong ngon apui mandum. Maka teugak apui ngon bu. Tanyong lom lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keunan makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat daripada apui?" Na geujaweueb lé Allah, "Makhluk ciptaan Lôn nyang leubeh dahsyat daripada apui itulah ie." Nyan eu até teujadi keubakaran, jiplueng moto keunan. Wii, wii, wii. Nyan bék dipike keureupuk jengek dalam ke. Nyan dalam peue dah? Ie. Neutanyong lom lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keunan makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada ie?" Maka neujaweueb lé Allah, "Na makhluk ciptaan Lôn nyang leubeh dahsyat daripada ie, itulah angén." Nyan eu. Até angén barat bakat u barat, até angén timu bakat u timu, sigoe-goe nyang ka lheueh leupah angén ka rumoh-rumoh droe keunong i sawang. Hai tsunami. Ilôn mak watée tsunami teumasuk ureuëng plueng lam tsunami. Watée teungoh beudôh watée nyan hana jak beuet lom mantong jeuet keu bandit preman sangén. Balong kalon gok-gok-gok donya barô jaga, hai teuh batat jameun, mantong SMA, lé glah sa SMA. Lôn kalon that teuga plueng ie. Lôn teubiet u luwa, paih lôn ék lôn trajang laju likot rumoh deh. Lôn plueng Tanah Pasir. Teungoh lôn plueng-plueng, lôn plueng-plueng, lôn kalon likot ka rhot mak lôn. Teungoh meulahirkan mak lôn, blum ngop lôn uji oh. Mak! Hai takli. Keuneuk bantu hanjeuet ié that itam, peue neupike watée nyan. Ku mak lôn ka ngop lam ié tsunami. Keuluwarga lôn ka abéh ngop ideh bak cot jih, ka abéh ngop di Sawang Blang Nibong keujadian nyoe, cukôp jai jeumeuninggai ureuëng. Óh lheueh lôn neukira ju mak ogah na lé kiban lé tanyoe taplueng. Nyan lueng daerah nyan that panyang. Lôn grob lewat, uroe nyoe lewat lé. Jadi teungoh grob lôn, lôn kalah hana guna lé, lôn plueng lôn pike ka kiamat donya. Mak lôn ka rhot lam ié, keuluwarga lôn ka hana deuh lé, keucot pun neuteupeue hai mak. Hana lôn plueng lé, meulôn rhem teuh lagée rhem Vario, ié lôn rhem. Lôn ulah likot. Hana guna lé lôn plueng berarti, sang ka kiamat donya. Lôn duek laju hai mak, lôn klik lagée nyoe, lôn peugöt, lôn preh troh ié. Teungoh-teungoh keuneuk preh ié meurôh buka mata meunoe bacut. Lôn kalon itam that rajang lom. Meunyoe hana lôn bleuet, lôn bleuet beurasa hana teumeung dakwah keunoe batée. Óh lheueh keudeh troh keudeh u masjid Aleh Tanah Pasir watée nyan, keudeh pipu keudeh u teupie punti u Simpang Ulieng ureuëng plueng mandum. Tiba-tiba kalon krik ka hana lé mak lheueh plueng u daerah ku. Tanyong lah bak ureuëng. Ka teungoh klik-klik, peue jeuneuh klik tanyong. Ilôn ka Teungku Saipul lheueh tanyong, Saipul lheueh. Hai ka meunan geutanyoe ka. Hana beuet. Ha, nyan Saipul. Teuka tajak beuet Teungku Pon. Meuseu berarti gobnyan nan geuh si Dolah, tajak beuet Teungku Dolah. Meuseu gobnyan hana main chip awai, biasa hôi, bara chip. Lheueh main chip ka Bang Racip chip. Tinggai teuma-teuma sagai. Ka. Ka. Jadi teungoh dong-dong teungoh klik-klik rupanya ka jipeugah lé ureuëng hai Teungku Saipul. Keuluwarga droeneuh ideh bak rumoh sakét mandum, ha? Mak droeneuh ideh ka jibak ka geuba layah na pi punti. Eh, mungken sabab bunoe ngop mak lôn. Teungoh meungandong lom, teungoh meungandong watée nyan. Hana geuplueng lé. Jadi bak lôn teupeue mak lôn mantong udeb pulông-pulông ngon tapak neugara laju. Lak seutôt, beutôi-beutôi mak lôn mantong seulamat, padahai ka rhot bunoe keudeh. Maka rhom khém lagée bunoe ni beutôi jeuet khém. Geukheun lé mak, ka that saboh, ka hana katulông lôn. Mak nyang meulinggai gobnyan hana pui droe keuneuk. Kupeugah beurasa lah hai mak, ka hana tulông that teuga ié. Nyan pak adék lôn hai pak sagoe jih, pak na saboh. Até nyan tsunami pak likot kamera jih nyang lagu bunoe. Jadi bak iplah watée nyan yaitu leumo dum, maté leumo, bak iplah leumo dum brok geuh nyan. Ijo-ijo lam pruet leumo. Ilôn kupike jih teulahé ijo watée nyan. Padahai hana, alhamdulillah. Itam biasa mamèh. Jadi seulamatlah lôn tanyong mak, hana plueng meunoe. Pane lheueh rhot kunyah hana tulông kuteumé mak bak kayèe, ék lah teucot. Rupanya jak trét lom ié nyan watée nyan. Alah kiban angén na lom jak trét keudeh lom. Lheueh jak trét, woe lah ureuëng ladôm di mak lôn teuh rumoh ék rupanya. Sehingga seulamatlah watée nyan. Nyan angén até teumang ba jipeuplueng jeuet, jitarek u likot jeuet. Hebat that angén. Ka buet angén mandum nyan. Teukeudi dua droe teuk troh angén peudeueng, nyan hana plueng angén peudeueng, dah plueng. Cukôp paih pak geuchik peugah lueng jinoe, keunan lueng-lueng nyan teuma. Nyang keudroe nyoe tulok-lok singoh ureuëng nyan. Nyan peugah lueng gampông nyoe. Lueng-lueng buet nyan, nyan teukeudi rubah bak u seulamat leupah. Maka tumbon-tumbon pak geuchik akan meulinggai jih na, iban peugah teuma. Nyang peujeuet-peujeuet laju, maka lueng singoh pak geuchik beuraya bacut. Kan ka? Ka ulang lom bak cerita, biar nambah cerita. Sang ka poh 2 malam. Ka jeuet tapayoe peue? Bèk. Ka beureh, sang tamah seudeukah mulai, oh. Hai hana nyan peugah, dah harap tanya-tanya, harap pike tanya-tanya. Gurèe geuyue dakwah, masalah seudeukah berarti na ijok, na ijok, peugah pike-pike dah. Bukan na ijok ka preh dia ikut. Hai lôn kan geupatok, na ijok geucok hana. Dia apa nyan cit? Nyoe pak geuchik droeneuh bèk, geuimum biasa, cuma tapeugah haba meunoe jih, ya. Ka. Bèk ngon hana geutamah seudeukah. Lah na geubri hana peue, geulak rada. Paléng peue sagai brat bacut saja. Tapi lôn jak cit cuma mayang sagai. Neukalon bunoe lôn baca doa inan, tanyong apa dia geuimum. Dupu doa manoe ureueng meukeue. Tapi dang cit. Hai ujeuen doa manoe bah tabaca. Lagèe ban nyoe lôn teugor lôn kuliah. Di lôn jak jameun kuliah inan, paih lé teupeu beuet teungku. Dong saya lé pernah. Malèe dia beuet mana buku tanyong baroe tiba. Paih duek na limong teungku. Nyoe meunoe cara manoe rayeuk. Rayeuk bu, ada rayeuk. Cina pernah tiga lé. Paih limong iduek. Nyoe tana nyoe. Ka kikah lé. Neukira teungku hai. Neukira. Neukira teungku hai. Ka kira ilèe, peunoh pat salah, peunoh mikheun. Meunoe lôn kheun teungku. Sajan lôn angkat hadas rayeuk beserta lungkiek-lungkiek nyan kheun. Paih ada jinoe. Nek nyan meu'oh that keu droe. Aku nek-nek lagèe nyan lé teupeue kupi bèk keunek sigadoh. Teukeudi na péng PKH bak keuchik keunek nyan neujok ilèe. Nyang teng khém rayeuk-rayeuk deungon dakwah. Bèk keunek tinggi-tinggi rumoh. Tuah nyang seumangat gobnyan. Tanyong-tanyong rot piôh peugah haba. Na kak nyoe, tawoe bak salon.